Kaguayna ta gaymei tingzin asei hei atuang YouTube channel zaucna bammei khatni subscribe swlouna bammei khatni subscribe sw makmei guay ni zianlouna support swlou o, ramh khat si thay mak ge tiki chada zauc khou twna chada bam tuang e. Kumna asei lat khatna salou ni e twmei kiu thu, thow kumhmei ramsumei kai tatna hamh ta hospital khou thei swnuhmei patna hamhmei thei gari accident sw khou rui ryanramei ariuna hospital khou hamh mak ge thei any problems ryanrana hospital tuang kaina khalou o, taduanglou o twmei thu ai mpeyna interest nai tuang tiki ai sa bammei pu apum khak e thu hospital tuang zip lana tu lana bam makmei khat sini achun swlou mak tuang ci. Kumna ai khang apan di kummei hei liau liangmei e. Kumna atuang viewer kaguay sei hei cham mak ge thei hospital tuang zip bammei tuang ni asei luan guang tuang ni pum simei tuang kumna kalum towlou o twmei salou ni pi tuang the. Meic guayna ta zauc chuna zauclou bammei khang ta thuanc ku the, Ravguangc kasiam tiiloumei si diu.